Üretimdeyiz. Sevkiyat öncesi Armağan Hanım'a İstanbul'a hazırlamış olduğumuz Dream akıllı karyolamızı inceleyeceğiz. Kendisinin özel seçtiği renkte uyguladık. Akıllı karyolamızın bir de akıllı televizyon sistemi var. Kolaylıkla açılıp 32 inç televizyon sığacak şekilde tasarlandı. Dilediğiniz takdirde de yatağınızdan, yerinizden kalkmadan sinema keyfi yapabiliyorsunuz. Başlığımızın ön kısmında 2 adet, arka kısmında da 2 adet hoparlör ses sistemimiz mevcut. Ve buradan da sesi kısıp açarak kendiniz de istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. USB girişlerimizde, AUX girişlerimizde kablosuz bir şekilde de şarj etme özelliğine sahip ve kulaklık girişimizde de istediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Bardaklık kısmımız da sizler için konfor alanını arttırmakta. Kendinden bazalı karyolamızda oldukça geniş bir depolama alanına sahip oluyor. Ayak kısmında bulunan kumandalı bir şekilde açabileceğiniz gizlenmiş bir TV ünitesi mevcut. Yine ayak uzatma kısmına şömine de uygulayabiliyoruz. Armağan Hanım şöminesiz bir şekilde tercih etti. Kendisine güzel günlerde kullanması dileğiyle.